Eski li permisib lir trwa fwa Soura Fatiha, trwa fwa Ikhlas, trwa fwa Falaq, trwa fwa Nas, e soufle dan lame, pwi pas lor lekor? Ruqya, osi lontan ki nou fer li avek, vedir atraver verse Koran, swa nou lir set Soura Fatiha, nou lir ninport ki soura nou anvi, ki ladan ena bann zafer ki, bann verse ki Allah Subhanahu wa Ta'ala pe koz konsernan shaytan, pinision, sirtou bann verse spesifik ki bann oulama finn mansione, tel ki Souratul Fatiha ki mansione dan hadis, enn parti Soura Baqara, ena boukou bann plas ki spesifik, ki fer difisil lor bann shaytan. Alor, kan dimoun li pe lir sa, li soufle lor so lekor, li pena problem, okontrer, se bann kiksoz ki rekomande, lanplas ki li al rod bann lezot solision ki andeor kad.